Ӟечбуресь, студиын Александр Бекузин, тодматске элькун иворъёсын. Россия ассэ ачиз сюдыны быгатоз. Россилы пумит санкциосты юнматэм кунъёсысь сиён-юонъёсты нуллымтаен азинскыны выль луонлыкъёс кылдозы асьмелэн вуз поттӥсьёсмылы. Таӵе чакланъёссэс верало эскерисьёс. Тодады вайытом, Россилэн азьмуртэз Владимир Путин Евросоюзэ пырись кунъёсысь, США-ысь, Австралиысь, Канадаысь но Норвегиысь сиён-юонъёсты кунамы вайылонтэм сярысь указ юнматӥз. Вузъёс пӧлы сюризы парсь, скал но тылобурдо сӥль, чорыг, йӧл но солэсь сиёнъёс, емышъёс, колбасаос. Туннэ ваньзэ соосты асьмеос но тырмыт поттыны быгатӥськом. Йӧлын учконо ке, йӧл асьмелэн туж трос, сӥльы будэтӥськом, бакча сиёнъёс вань. Куд-ог дыръя, наоборот, сыӵе юанъёс кылдо. Куэ ӧвӧл кунгож сьӧрысь поттыны йӧл, мукет продуктаос, сӥльёс, консерваос. А сыӵе продуктаос, фруктаос Европаысь басьтэмын ӧй луы ке, вань мукет интыын сыӵе фруктаос. Гурт возёсъёсын ю-нянь октон-калтон ужъёс мыно. Элькунысьтымы гурт удысъя но сиён-юон поттонъя министерство ивортэмъя, туннэ 4 процентэз гинэ юос утялтэмын. Уйпал ёросъёсын ю-нянь аран-кутсан ужъёс ӧз ик кутске на. Алнаш ёросысь Решительный гурт возёсэ вуылӥз Вероника Ваулина. Виктор Елькин та нуналъёсы гинэ бусые ӟег кутсаны потӥз. Нуналаз вить-куать бункер гинэ люкаське. Нош кылем арын кык поллы тросгес вал. Ӟег удалтымтэен мылкыд но урод, шуэ механизатор. Если урожай кадь умой ке, конечно, тани картаен кадь ик азарт басьтӥськод, со, да, мар ини, со ужамъя ужам потэ кутске, а алама участокын, конечно, мылкыд со пӧрмагес. Ӟегез бугыртыса кутсало, киземъёс тулыс умой ӝужазы, но зоръёс Решительный эштосысь бусыосты палэнтӥзы. Кын улэ кизем 900 гектар пӧлысь 750-эз воксё куасьмиз. 150 гектар мында сяна ӟегмы ӧвӧл. И жаго луизы соос малы ке но. Ну, видимо, куазь сётӥз свое, ели бугыртӥськыса кутсаськом соосыз. А зоръёс ӧй вал-а, мар-а татын? Зоръёс ӧй вал. Паймон наоборот, тӥни вот кытын ке но отын артэ хозяйствоын зор вал, ми дорын зор ӧй вал. Куасьмиз, быризы. Ӟегъёс вылтӥ кизем юмы, ваньмыз куасьмиз, быриз. И бергес кизем юос мынэ, тӥни удалтӥзы пока. Бер кизем юослы оскон, шуо татысь кивалтӥсьёс. Туннэ 60 гектарез ю-нянь утялтэмын ни. Трос но одӥг аръем турынъёссы удалтӥзы, пудо сиён тырмыт луоз. Возьмало на кукурузалэсь вуэмзэ. Алнаш ёросысь мукет гурт возёсъёсын югдур ӟечгес. Оглом ёросын 12 процентэз ю-нянь октэмын-калтэмын ни. По уборке есть проблема, то, что подгона много очень зелёной массы, часть поспевшая, часть не поспевшая. Вот то, что вот эта зелень, она, конечно, если напрямую убирать, то будет зерно влажное. Но стараемся валить. Кылем арын Решительный гурт возёсын югдур эшшо но секытгес вал. Толэз потыны 15 миллион манет тыр ю-тысь палэнысь басьтоно луиз. Озьы ик мийым минерал сылалъёс но ӧз тырме. Туэ 5000 гектар вылэ 200 тонна удобрение понӥзы, но кылем арын сярысь бусыосы бергес потӥзы. Нехватка кадров. Соин ик комбайн но лэсьтыны кутским бергес. И соин тани бергес но потӥськом, вань комбайн потэмын ӧвӧл на туннэ нуналлы. Ну, соос али тырмемын ни шуыны можно, пуктылэмын ни комбайнеръёс, но бер пуктэмын. Пока утчаськом, пока мыраськом, пока лэсьто, время-то мынэ. Решительный гурт возёсын туэ шумпотымонэз но вал. Гурт возёс ӟеч быжыё пудо вордэмез сярысь инлык басьтыны быгатӥз. Али Самарае но Пичи Пурга ёросэ 74 йыр скал вузалозы. Соин табыш поттыса выль техника басьтыны чаклало. Вероника Ваулина, Руслан Нуриахметов, «Мынам Удмуртие» телеканал. Туэ ӝыны ар ӵоже элькунамы сюресъёс вылысь видеофиксаторъёсын пусъем мынон-ветлонъя куронъёсты тӥям понна 80 миллион манетлэсь ятыр штрафъёс юнматэмын. Ӧнерчиос чакламъя, ар пумозь та лыдпус кык поллы йылыны быгатоз. Ижкарысь урамъёсын видеофиксаторъёс пуктылыны кутскизы кылем арын сюресъёс вылын кышкыттэмлыкез ӝутонъя программа быдэсъяськем улсын. Водительёслэсь сюресъёс вылын мынон-ветлонъя куронъёсты быдэсъямзэс эскерись огетъёсты трос техника ветлон вожвылъёсы интыязы. Куронъёсты тӥясьёсты пусъем сяна, соос пыр лушкам автомобильёсты, тыриськонъёслэсь палэнскисьёсты но шараяны луэ. Чаклаське лемтэйёс. Лемтэй мертиськемен эмчиос доры вазиськонъёс уг кулэсмо. Туннэ нуналлы 12 300-лэсь уно адями сыӵе муген эмъяськонъёсы вуылӥз ни. Мимлэн та вакытэныз ӵошатыса, со ог 17 процентлы тросгес. Лабораториын берло эскеронъёслэн йылпумъянъёсызъя, азьвыл сямен ик лемтэйёс пӧлысь бадӟым люкетэз боррелиозты нулло. 12,5 процентэзлэн анаплазмоз, 11 процентэзлэн энцефалит шараямын. Азьвыл сярысь йылэмын эрлихиозты нуллӥсь лемтэйёслэн лыдзы, 18 процент палаез. Егитъёсын ужанъя министерство кичӧлтэм улсын туннэ Вавож черкогуртын гурт егитъёслэн элькун кенешонзы ортчоз. Конференцие шаерысьтымы муниципал кылдытэтъёсысь делегациос люкаськозы. Егитъёсын ужанъя ёзэтъёслэн кивалтӥсьёссы, егит ӧнерчиос, фермеръёс, депутатъёс гурт улон вылонысь ужпумъёсты дэмен сэрттозы-пертчозы. Вавож ёросысь егитъёслэн ужъёсынызы тодматскозы, озьы ик мугорез кыдатонъя огъетэ вуылозы. Егитъёс гуртысь кошкыны тыршо. Нырысь ик уж ӧвӧлэн шугъяськонъёс, озьы ик кылдо улон инты ласянь. Соин ик берло аръёсы пӧртэм элькун но Россия ӵектосъёс ужало. Кылсярысь, егит эмъясьёс понна «Земский доктор». Егитъёсын ужанъя министерство эшшо одӥгаз федерал программае пыриськыны чакла. Отчы асьсэлэсь проектъёссэс шаерысьтымы 18 муниципал кылдытэтъёс ыстӥзы. Таяз программае егит семьяослы улон инты басьтыны уксё висъяськоз. «Элькуновидение» туэ 19-тӥ коньывуонэ ортчоз. Ёросъёсы ӧтёнъёс но конкурслэн куронъёсыз ыстэмын ни. Туэез вожвылъяськонлэн радлыказ воштӥськонъёс но конкурслэн куронъёсыз сярысь таяз адӟытонамы. Ёросъёс куспын кырӟанъя вожвылъяськонлэн валтӥсь куронъёсыз: кырӟанлэн авторъёсыз но сое быдэстӥсь одно ик луыны кулэ со ёросысь, кинлэсь соос данзэ утё. Конкурсэз радъясьёс оско: Ижкарысь бадӟым сцена вылэ потэм коллективъёслэн азинскыны, будыны мылкыдзы уката но бурдъяськоз. Конкурс направлен на то, чтобы, во-первых, активизировать удмуртскоязычных поэтов и композиторов и предоставить им возможность своё творчество демонстрировать на большой сцене. И в этом смысле, мне кажется, «Элькуновидение» с этой задачей справляется. Туэ «Элькуновидение» куинь люкетэн ортчоз. Нырысь 5-тӥ коньывуонэ вань вазиськем коллективъёс пӧлысь 12-сэ быръёзы «Мынам Удмуртие» телеканалын «Светӥ дорын куноын» программаын. Бӧрысь концерт ортчоз Ижкарысь Огаз культурая дворецын. Жюриын конкурсэ пыриськись ёросъёслэн оскем муртъёссы. Куинетӥ, берпуметӥ люкетэз нош озьы ик меӵак эфирын телеканалын радъяськоз. Валтӥсь вормись, шуом, ведь валтӥсь коньдон кузьымез басьтӥсез, асьмеос шараяськомы ини телеверсияя. Со йылпумъян люкетэз луэ, меӵак эфирын элькунмылэн кунлык басьтон нуналаз, нош ик озьы ик куара сётон радъяськоз учкисьёс пӧлын, со 12 устооссэ, кырӟасьёсты, нош ик выльысь дунъялозы табере ини быдэс элькунысьтымы телевизор учкисьёс ог радэ, соку ик мыноз куара сётон интернет пыр но. Дыр возьматӥз: «Элькуновидениын» вормисе потымтэ коллективъёсты но калык туж яратӥз. Кылсярысь, Кияса ёросысь «Ерпечкаос» «Мынам Удмуртие» радиоын радъяськись «Быръйы яратоно кырӟандэ» проектын трос куара люкало. Кылзӥсьёс ӵемысь соослэсь кырӟанъёссэс эфире пуктыны куро. Александр Бекузин, Илья Дерендяев, «Мынам Удмуртие» телеканал. Таин ваньмыз. Нуналды пайдаё мед ортчоз. Ӟеч луэ.